Eˬ le, yaꞈ nyi awˬ bon jaˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ บุญสิริธรรม ceˇ caˬ le hpaˆ 21 ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve leh, awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. บุญสิริธรรม le, บุญสิริธรรม ceˇ caˬ yoˬ mehˍ le. Chi hk'e teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ tiˉ k'o maˇ heˆ le, chi teˇ hkui yawˇ hui teˇ hpaˍ k'o vaꞈ hu paˍ naˉ hk'e te leh, awˬ hk'e chaw g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ k'ehˉ teˇ g'aˇ le. Eˬ le, awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e a pi aꞈ กดไลค์ กดแชร์ hk'aˬ hk'e te ve teˇ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. A pi ve โทรศัพท์ te leh, yaꞈ nyi mehˍ le, กดไลค์ te hk'aˬ hk'e te la le, กดไลค์. Eˬ, ce mehˍ กดแชร์ k'o, hto, hk'aˬ hk'e te le. Oˬ, teˇ hpaˍ lehˬ กดไลค์ กดแชร์ te le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mehˍ le, chaw paˉ k'oꞈ e nyi hk'e k'ai leh naˍ, a pi ve aꞈ tawˆ la naˍ maˇ tawˆ la naˍ le. A pi ve, a pi na cu mehˍ, บุญสิริธรรม ve nyi tawˆ la ve. A pi กดไลค์ กดแชร์ te leh tawˆ la ve le, a pi ve hk'aw geh ve. Chi mehˍ le, chi hk'e g'a te ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ puiˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ k'o ngaˬ beuꞈ tehꞈ. Maˇ heˆ hpaw la ve k'oˆ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ hk'e k'o te a. Hk'e te, hk'e te. Vaꞈ ehˉ ca nyi la ve le, yaꞈ nyi awˬ hk'e shawˆ laˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi k'aw lawˉ ca nyi la leh le. บุญสิริธรรม k'oˆ ve mehˍ le, chi hk'aˇ awˬ kaꞈ laiˉ moˍ ve law mehˍ le. Oˬ, laˬ leh maˇ laˬ jaˇ leh neˬ chaw. Teˇ kaꞈ cehˇ cehˇ laˬ lo hk'e k'o, vaˇ suhˍ maˇ laˬ le. Yoˬ laˇ. Paˇ teˇ maˬ ca nyi shaˍ le. Chi nawˬ ve laˇ. Paˍ htaꞈ maˇ le. Oˬ, awˬ hkeh keu la mehˍ le, awˬ hkeh. Chi le. Paˍ htaꞈ ve. Oˬ, mawˇ hawˉ kaꞈ teˇ kaˬ la le. Oˬ, shehˆ yehˬ dawꞈ daꞈ la mehˍ le. Shehˆ yehˬ dawꞈ daꞈ la mehˍ. Chi hk'aˇ, chi awˬ g'aˇ ehˉ la neˬ. G'aˇ le, teˇ g'aˇ shuˍ ve le. Awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ teˇ g'aˇ ve law mehˍ le. Chi mehˍ le. Vaꞈ ca nyi la. Awˬ cawˇ ve, chi mehˍ, oˬ, uiˍ jaˇ law mehˍ le, uiˍ jaˇ law. Dawˇ caˇ hpehꞈ ve law chi hk'e te-oˬ. Oˬ, choˬ paˇ iˉ kaˆ g'a cuˬ lo ve a. A pi awˬ ha teˇ maˬ htawnˍ dawˇ leh yaˇ-oˬ. A pi k'o, mehˆ suhˍ mehˆ g'uiˬ tiˉ shu shu te laˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve oˇ maˬ yaˇ miˇ a k'o. Teˇ pawˆ lehˬ vaꞈ nyi k'awꞈ la ve mehˍ le. Nyi บุญสิริธรรม chehˇ ve, บุญสิริธรรม ceˇ caˬ yoˬ le, hpaˆ 21 ve le. Shawˆ laˬ tuˬ ve mehˍ le shawˆ. Chi le bon yehˬ, บุญสิริธรรม k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ le. A pi kaꞈ hk'a lehꞈ ca law nyi la le le, a nyi teˇ k'o. Chi kaꞈ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ yoˬ le. Hkawꞈ g'aˇ teˇ mehˍ le, vaꞈ hu ve hkawꞈ g'aˇ ve teˇ hkawꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ k'o hawˇ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˇ g'aˇ leuˉ sheˍ ve ca nyi aˉ ve yoˬ. Shawˉ teˇ pawˆ oˇ ve ga laˇ paˍ suhˍ suhˍ leh awˬ hk'e k'awꞈ nyi la tuˬ ve le, awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ le, Hkaˍnanˍ ceˇ caˬ k'awꞈ gaˬ la ve le, Hkaˍnanˍ ceˇ caˬ. Laˇ awˬ hkawˇ a ma k'oˆ le, Hkaˍnanˍ. Hkaˍnanˍ le. Hkaˍnanˍ chaw teˇ hk'aˇ meh meuˇ naweh ve mehˍ le, chaw k'awꞈ gaˬ la ve yaꞈ nyi hk'e te leh, vaꞈ hu a ve teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi la ve le. Yawˇ vaꞈ hu a ve ca nyi la ve, chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e meuˇ hk'aw taˆ la ve le. Teˇ g'aˇ kawˇ lawˆ, kawˇ lawˆ laꞈ k'awꞈ chaˇ nyi k'oˆ piˇ a. Yawˇ mui leh, teˇ g'aˇ awˬ hpuˇ paˍ saˍ ngaˇ le hpaˇ yiˇ sheˍ, a ca saˍ yaˇ le. Chi สมาชิก teˇ hpaˍ yoˬ. ว่าเลี้ยงหมูไว้กลายเป็นควายแล้วตอนนี้ Le. Hk'e te leh, oˇ vaꞈ hu ca nyi la ve mehˍ le, chi hk'aˇ ve. Chi hk'aˇ kaꞈ hkawꞈ yehˬ le, choˬ kaꞈ le hkawꞈ yehˬ le. คือหน่วยใช้เวลาบ่ต้องอินเปิ้น แต่ถ้ามาก่อนสัก 10 โมงอย่างเงี้ย เปิ้นอาจจะได้เดินดูเดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก่อนนมัสการเตรียมตัว อันนี้คือเวลาที่มา พี่น้องลาหูก็อยากให้เปิ้นเห็น เปิ้นเห็นวิถีชีวิต ได้ร่วมนมัสการกับหมู่เฮาเนี่ย จะไปนมัสการในเวียงเชียงใหม่ก็ได้นะ โบสถ์คนไทยอะ แต่ผมว่าว้าว ว้าว งั้นผมได้มาเห็น มาอยู่ มา เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เปิ้นมาเนี่ย เข้าใจว่าเปิ้นก็น่าจะเป็นคนเผ่าคนหนึ่งด้วยนะ เพราะว่ามันประเทศเขาเล่าเนี่ยสาวนะ มาจากแอฟริกาก็มี Chi mehˍ le, ngaˬ hui k'o k'o, chi hk'e g'a te caˇ mehˍ le. อินโดนีเซีย Laˇ huˍ law. Chi awˬ hk'e ha keu te ve mehˍ le. Ha keu shehˆ hk'aˇ ve le, shehˆ hkui shehˆ shehˆ paˉ ve. Ngaˆ hu a maˇ jaˇ lawˬ, saˍ laꞈ ngaˆ hu a ve. Oˇ, ngaˆ hu a pehꞈ jaˇ lawˬ le. Chi le, pehꞈ tcuhˉ mehˍ chi pehꞈ tcuhˉ. Oˇ ve a, oˇ ve, vaꞈ ehˉ le cheꞈ le. Vaꞈ mehˍ, vaꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ lawˬ le, uiˍ law mehˍ. Mvuhˇ hawˉ kaꞈ hu a lawˬ le, mvuhˇ hawˉ kaꞈ. Chi kaꞈ, choˬ kaꞈ kaꞈ teˇ hkeh. Aˬ, mvuhˇ hawˉ chi mehˍ le awˬ paˍ lonˉ hu a laˇ ve. A pi nehˉ k'oˆ leh, a pi nehˉ k'oˆ leh, ce le. Awˬ paˍ lonˉ jaˇ ve teˇ hkeh chaw hawˉ chehˇ a law mehˍ le. Dawˇ caˇ hpehꞈ la mehˍ chi teˇ k'o. Chi awˬ hk'e bawehˆ le, bawehˆ yoˬ le chi le. Saˍ laꞈ g'aˆ hu a ve la le. Hehˉ g'aˆ le nyi chi a. Ngaˇ kaꞈ biˆ la mehˍ le, chi ngaˇ kaꞈ biˆ la. Oˬ, ngaˇ biˆ paˍ k'o. Oˬ, hk'awꞈ tiˉ biˆ le nawˬ hui. Naˍ faˉ gaˬ le. Cawˬ ve le, ngaˬ maˍ laˇ ve. Awˬ bon g'a le, teˇ g'aˇ le, g'a ga g'aꞈ nyi laˇ ve le, hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha, suhˆ mehˍ k'aˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le hk'o gaˬ la piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a te laˇ sheˍ mehˍ, taˇ leuˇ mehˍ le. Awˬ bon a chi mehˍ teˇ yoˬ.